Ya Habibi ya Muhammad. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harbin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahral dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi wa bi asrarihi bid darain amin. Halaman 148 ya. Wa min i'jazihi ma akhbara bihi anil mughayyabatil mustaqbalati fawaqa'a kama akhbara. Setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam nang di dalam Quran dan nang lainnya itu yaitu barang nang makhabari ia akan lihat dari perkataan yang gaib-gaib yang lagi akan datang, maka jatuh seperti nang dihabarkannya dengan dia itu. Nang kaina-kaina tuh nah akan datang terjadi itu Nabi habarkan. Mukjizat Nabi. Wa min i'jazihi dzikrul qasasil madina ma'a kaunihin nabi sallallahu alaihi wasallam ummiyan lam yaqra'il kutuba wa lam yukhalid ulama'a ahlil kitabi wa kadzalika ma fihi min dzikri alamil malakut al-a'la wal malaikati wa dzikril qiyamati wa ma fiha wal jannati wan nari. Setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam nang di dalam Quran dan lainnya itu yaitu menyebutakan ia akan hikayat orang nang dahulu serta keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ummi. Napa ummi? Yakni padahal ia tiada membaca kitab dan tiada menyurat. Membaca kitab kada, menulis pun kada. Dan tiada bercampur dengan ulama ahlul kitab. Kalau pang Nabi bisa bergabung lawan ulama ahli kitab Taurat, kitab Injil, kitab Jabur, bakawanan tuh kada bisa Nabi. Nah, Nabi kada pernah menulis. Nah, dan Nabi kada membaca kitab. Jangan diartikan ummi itu buta huruf. Ini merendahkan benar dengan kemuliaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada bisa membaca, kada bisa menulis. Bukan kada bisa membaca Nabi, bukan kada bisa menulis Nabi. Nah, tapi Nabi memang Allah jadikan kada membaca kitab-kitab dan kada menulis akan kitab karena semuanya wahyu dari Allah. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi kada bertutur, Nabi kada berbicara, Nabi kada bergerak. Nah, Nabi kada menulis. Nah, jadi apapun yang Nabi lah uturkan
ucapakan apapun yang Nabi lakukan itu semuaan wahyu dari Allah. Itu dalilnya sudah. Nah, makanya Nabi tidak membacakan kitab. Dan demikian lagi nang terlebih teguh di dalamnya itu daripada menyebutakan ia akan alam malakut. Alam malakut nang di atas, yakni menyebutakan ia akan alam nang gaib, nang di atas langit. Alam gaib nang di atas langit dah. Dan menyebutakan Nabi akan segala malaikat. Malaikat-malaikat disambati Nabi. Dan menyebutkan Nabi akan hari kiamat. Dan barang nang di dalamnya hari kiamat tuh nang apa-apa Nabi kisahkan juga. Dan menyebutakan Nabi akan surga dan neraka. Surga neraka Nabi sebutakan juga, Nabi ceritakannya keadaan surga neraka. Nah, karena Nabi diberitahu, nah diwahyukan oleh Allah. Wa min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam napa an insyiqaqul qamar Nabi Makkah hina sa'aluhu dzalika saqqaini saqqun fawqal jabal wa syaqqun dunahu wa ra'a dzalika ahlul ardi kulluhum wa fihi anzalallahu ta'ala iqtarabatis sa'ah wan syaqqal qamar. Nah, ini surah Al-Qamar. Nah, ini surah bulan. Setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yaitu terlebih terbelahnya bulan. Nah, insyaqqal. Nah, insyaqqal qamar. Belah dua bulan. Nah, di mana? Di negeri Makkah Al-Musyarrafah. Waktu di Makkah tuh, pada ketika orang kafir ini meminta akan Nabi oleh kaum ahli Makkah, dan adalah nang demikian itu belah dua bulan, ini belah dua, sebelah kelihatan di atas bukit Abi Qubais, sebelahnya kelihatan di bukit Abil Qubais. Nah, dan sebelahnya kelihatan di bawah bukit Ngita. Sebelahnya di atas bukit Abil Qubais disebutinnya di bawahnya. Nah, dan melihat akan nang demikian itu segala ahli ardi, ahli bumi beratan melihat, yakni sekalian orang nang di bumi sekaliannya. Dan di dalamnya itu menurunkan Allah Ta'ala akan ayat iqtarabatis sa'ah. Nah, kemudian wan syaqqal qamar. Nah, itu tabalahnya bulan hingga akhir ayat itu. Artinya telah hampir hari kiamat dan dibalah bulan itu. Iqtarabatis sa'ah, parak sudah hari kiamat, lalu bulan dibalah. Nah, artinya dah tanda anak kiamat itu sudah. Nah, bulan balah. Lain orang mimpi bulan balah. Nah, mimpi bulan balah tak kalinya burit anak tak kamu. Nah, bulan balah, bulan balah. Nah, jadi tanda tuh dah nak hari kiamat. Bulan tabalah dua. Wa min ayatihi usriya bihi fi lailatin wahidatin minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Warakibal buraka wa jumi'at lahul anbiya alaihi wa alaihi musallatu wassalam fasalla bihim imama. Nah, yang ini nih lah, ini mukjizat Nabi. Mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setengah daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yaitu diisra'akan dengan dia di dalam satu malam, yakni berjalan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam satu malam daripada Masjidil Haram hingga ke Masjidil Aqsa. Di mana Masjid Aqsa? Di Palestina, nang sekarang direbutakan oleh Israel. Nah,
yaitu Baitul Maqdis. Padahal Nabi itu bakandaraan burak. Nah, dan bahimpun kepada Nabi segala ambiya alaihimus wa alaihimus salatu wassalam. Bakumpul para nabi-nabi lawan, nah ngumpulin nabi nih. Nah, semuaan. Maka sembahyang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu serta sekalian ambiya itu. Padahal Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam jadi imam. Oh, itu deh. Makanya peringatan Isra Mi'raj ini disuruh diperingati mungkawa saben hari. Sampai kada ingat juga Isra Mi'raj, nggak ingat sembahyang tak? Nah, kayaknya ingat sembahyang tak? Nah, nggak bisa sembahyang, ingat aja Isra Mi'raj. Iyalah. Jadi bingung kita sembahyang tuh ingat Isra Mi'raj Nabi. Artinya aku kada nangka ini, namun kada Nabi di Isra Mi'raj takan. Nah, kayak tata. Jadi sembahyang itu adalah sembahyang itu apa? Nah, sembahyang itu munajatnya seorang hamba kepada Tuhan. Bahasa kita itu, nah, anu ujar kita berdialog hamba lawan Tuhan, bercakap, meminta lawan Tuhan, Tuhan sembahyang. Karena sembahyang itu isinya doa, as-salatu ad-doa. Sembahyang itu adalah doa. Dianya kada sembahyang berarti nya kada berdoa. Nah, berdoa biasa lain. Nah, karena sembahyang ini ada aturan. Nah, hakikat sembahyang itu doa. Nah, karena hanya babi pinta berdoa memohon lawan Allah, maka orang itu disebut hamba. Nya hamba itu babi pinta lawan Tuhan. Amunnya merasa sudah kada babi pinta lagi nih, ya kan sembahyang tak. Tapi hendak aja sugih, hendak aja nyaman, hendak aja sehat, hendak aja apiat, hendak aja bahagia, tapi kada mau menyembah, kada mau meminta. Nah, meminta kada mau. Maka minta itu nang iya Tuhan tuh paling katuju dipintai. Minta aja, bujur-bujur ya minta. Nah, bujur-bujur, arti bujur-bujur tuh meyakini nang dipinta itu kabul. Meyakini Tuhan tuh memberi, nang itu tuh. Anu aja minta aja, nah aja. Lawan Tuhan. Nah, yakin. Nah, yakin. Nah, meminta tuh lain berharap. Mun berharap itu mudah-mudahan karena namun meminta tuh yakin. Nah, Tuhan memberi. Udu'uni astajib lakum, ya Tuhan minta olehmu aku kabulkan. Karena Tuhan yang berjanji innallaha la yukhliful mi'ad. Tuhan tuh kada menyalahi janji sidin. Inya kita minta dikabulkan. Cuma nang dikabulkan di dunia ini 30, 70 ditahan Tuhan untuk di akhirat. Kalau nang dikabulkan itu 300, berarti nang tatahan 700. Kalau nang dikabulkan 3000, maka nang ditahan 7000. Kan mun kada minta mah pane dibari. Mak yakin aja diberi dikabulkan Tuhan. Cuma Tuhan mengabulkan ada yang memberinya di sini. Nah, wujud pemberian Tuhan yang kita pinta tuh macam-macam. Allahu a'lamu. Allah tuh lebih tahu tentang kebutuhan kita. Allah tuh lebih tahu tentang apa yang maslahat yang terbaik untuk kita. Kadang kita minta duit tapi Tuhan kadang beri duit. Tuhan beri sehat. Lah, Tuhan beri sehat. Nah, kita minta duit yang ada diberi, tapi diberi Tuhan sehat, diberi Tuhan lapang, diberi Tuhan liurnya nyaman. Nah, biar banyak duit mengliur kada nyaman. Itu mah kita tuh matanya jadi diberi liur nyaman oleh Allah. Biar nang ini apa ngarannya nih? Nah, bumbile Jawa besanga diberi liur nyaman oleh Allah, nyaman dimakan. Biar duit banyak mata
Nah, dia makan pizza, makan apa lagi? Nah, apa tuh? Donat, makan sate, apa lagi? Makan cokodok aja. Nah apa tuh? Kita limping dimakan. Orang pizza, tapi nang dimakan pizza nih kada diberi nyaman liur oleh Tuhan. Ada namakan lempeng tadi, bujur pangarnya lempeng mata, tapi atasnya bermentega. Bepisang, benangka, bekeju, becoklat, lempeng nih jangannya. Ada yang saya bungki, anak diberi bakal mau makan pizza, Kentucky, tapi liurnya kada diberi nyaman oleh Allah. Ya. Jadi jangan menggerutu, ngapa aja aku minta duit kada diberi duit. Nah, tapi diberi sehat oleh Tuhan, diberi liur nyaman, nah, diberi hati bahagia, kendaraannya aja tapi bahagia. Anyar kawin kan, jadi mas, anyar kawin, biar kendaraan, biar nang pakai mobil Pajero Alphard, tapi kada kawin. Lain juga kalau lu kendaraan kawin kan beragam kendaraan, biar memotor hanyar kuyakan di kertas, tapi masuk surangan keluar surangan, nah kurang bahagianya. Lain kalau tak. Jadi kadang kita minta sugih, minta harta, kada diberi oleh Tuhan, tapi diberi bini. Amat dia minta harta, minta motor, minta emas, minta duit, kada diberi, tapi diberi anak. Ayo, dek. Nah, madi minta harta ini, duit ini, diberi minanto. Apa? Kawinan kalau jangan. Nah, kadinya lawas lagi, Pak. Bawa minanto apa jangan. Ada yang digan. Ada. Nang penting kita ini anu napa sanang hati. Sanang nih itu kada kau diukur lawan duit. Nih, ada ini anak kedua-duanya. Hati sanang, duit banyak aja nang apa. Nanya dikira, jangan dikira orang yang banyak duit itu pina lapang, pina anu kada. Mereka itu kadang-kadang mereka yang banyak bisa harta nih, kadang-kadang istirahat aja kurang. Makan aja kan kadang-kadang tergesa-gesa. Dikarenakan apa? Dikarenakan karena mengurusi harta tadi. Dan Tuhan tahu benar juga. Ya Tuhan ini mau beri duit habis sama maksiat aja nenek. Nah Tuhan yang tahu benar ampun kita ini. Nah jadi kan dosa manikasi Tuhan, mendikti Tuhan itu dosa. Tuhan tuh jangan didikti. Tuhan tuh lebih tahu apa nang bisidin perbuat, apa nang sidin jadiakan. Nah apa nang sidin ulahkan lawan di kita. Maka ana inda abdi zanni bi, aku tergantung sangkaan hambaku lawan aku. Bila kita menyangka Tuhan itu pemberi, lebih daripada apa yang kita sangka berian Tuhan. Nah, ya minta mudah. Nah, akhirnya tadi mau kaya, sugih itu tapi kada bahagia, nyaman. Nah, nyaman bahagia juga lah. Nah, biar kada sugih tapi bahagia. Itu nang supaya kita ini gembira terus. Nang kita pinta kesugihan itu kada diberi tapi diberi kegembiraan. Ada orang yang diberi kesugihan tapi kada diberi kegembiraan. Sugih tapi kada diberi kegembiraan. Nah, kada nyaman-nyaman biar berharta tak kada diberi kegembiraan. Nah, jadi ini itu lebih daripada duit. Jadi apa yang kita pinta itu dikabulkan oleh Tuhan. Cuma Tuhan memberi itu nang bekas sesuaian lawan. Nah, bekas sesuaian lawan apa nang Allah tetapkan lawan di kita. Bukan nang bekas sesuaian dengan nafsu kita. Maka nang konsep hidup itu syukuri apa nang ada, jangan memikirkan.
Hidup tuh jangan dipikirkan, disyukuri nang ada. Nikmat Tuhan tuh disyukuri, jangan dipikirkan. Ini rumus orang nang hendak lunas hutang nah dengarakan. Siapa nang hutang nih dengarakan. Baik kreditan apakah? Nah, sekali lagi hutang itu jangan dipikirkan. Kali hutang tuh jangan dipikirkan. Jangan dipikirkan hutang itu. Cukup diingat bahwasanya hutang ini wajib kubayar. Dipikirkan hutang jangan. Kena maulah kita pesimis dalam hidup. Kena maulah kita itu kada bergairah di dalam bekerja. Karena nggak dipikirkan hutang aja. Akhirnya berpikir kabur. Karena hutang aja dipikirkan. Jadi hutangnya tuh jangan dipikirkan. Cukup diingat aku berisi hutang dan wajib ku bayar. Sudah, itu aja yang diingat. Aku berisi hutang dan wajib aku bayar. Nah tinggal bekerja aja. Gawi, berusaha nang gembira hati. Jangan berusaha nang hati itu gak ada gembira. Setiap segala pekerjaan nang tidak dibarengi dengan kegembiraan di dalam melakukan pekerjaan itu kebanyakannya gagal. Gagal. Kenapanya kada senang, kada happy melakukan itu? Karena kesenangan itu adalah buah keberhasilan. Itu sudah ujar bahasa bibit keberhasilan yang Allah titip lawan di kita tuh, itu kesenangan di dalam melakukan sebuah profesi pekerjaan. Bakabun misalnya Kang Agus bakabun, jangan berhasil juga kan ini jangan. Kan usah dipikirkan yang itu. Yang penting mengerjakan perkebunan ini dengan mencangkul tuh nah gembira, menyampur tuh nah gembira, merawat lumbuk tuh nah gembira, melawat jagung itu nah gembira, baingun binatang tuh nah gembira, badagang itu nah gembira. Ini nang berhasil kena. Nah, nang berhasil tuh ini. Nang kada bahagia itu ya nah. Kenapa kada bahagia? Karena bila kada bahagia itu awal kegagalan sudah. Bila awal kegagalan tinggalamnya aja lagi, rabahnya aja lagi. Nah, makanya orang-orang sukses itu di dalam berusaha berikhtiar. Seperti sahabat Nabi Abdurrahman bin Auf. Nah, seperti sahabat Nabi Zaid bin Sabit. Itu mereka itu dalam bekerja, dalam berbisnis, hati mereka itu senang. Kada mau kada senang, himung aja. Makanya sampai ada ucapan ujar Abdurrahman bin Auf, andai ini pasir ini gue genggam jadi emas. Nanti jadi emas, jadi emas. Kenapa? Jeniusnya Allah berikan kecerdasan di dalam skill usaha sidin. Sampai nang kurma sidin nang tuh larang bener payunya, padahal karena kurma sidin ini diberkahi oleh Allah, jadi tak tambah penyakit wabah. Nah, lalu habis kurma nang baik tadi. Berkah karena dibawa gembira. Gembira itu kada bisa kalau jauh daripada Allah kada bakal gembira bisa sudah. Jadi bangun guring itu berceramin senang. Dimapa supaya memupuk kesenangan hati? Hati ini supaya senang, berniat di hati dulu. Ya Allah, jadikan hari ini diri ulun ini dapat membahagiakan hamba-hambamu. Maka ujar bagus sekumpul amaliyah untuk mati husnul khatimah, mati beriman, mati membawa iman, itu menggembirakan hati umat Nabi Muhammad, menggembirakan hati hamba Allah. Jadi kada ada kesuksesan yang lebih cepat diraih oleh seseorang selain menggembirakan hati orang lain. Hari ini apa yang gue gembirakan? Nah, kalau orang lain itu gembira, berarti terbuka sudah kebaikan dalam di kita. Maka hati orang itu gembira, maka Tuhan itu telah. Maka takhallaqu bi akhlaqir rahman, bersifatlah engkau dengan sifat Tuhan yang bersifat rahman. Arti rahman apa? Memberi. Tuhan tuh beri terus. Nang beriman Tuhan beri. Nang kada beriman Tuhan bari, nang kafir Tuhan bari, nang munafik Tuhan bari, nang taat Tuhan bari, nang bermaksiat Tuhan bari terus. Nah, apa tujuannya? Menyenangkan hati hambanya.
Kalau kita bersifat seperti sifat Tuhan yang menyenangkan hati hamba Allah, maka Allah akan menurut terus. Karena Tuhan ini menyenangkan hati hamba. Kita ini kepanjangan ujar kita wasilah Tuhan menyenangkan hati hambanya. Maka kadang mau susah orang gitu. Makanya teori sedekah itu yang diajarkan oleh Nabi kan usah lagi dilihat. Satu bersedekah dibalas 10 itu kan usah dipandang lagi. Nang apa? Ini kebaikan yang bisa kulakukan untuk hamba Allah. Sugih tuh orang nang kayak ini. Sukses toh, kada bakal kada gagal. Yakin aja. Kegagalan tuh kenapa? Karena kadada hati ini hendak menggembirakan orang. Apabila dalam kehidupan ini hendak menyakiti orang aja, sangsara tuh. Celaka tuh manusia ini. Kada mau berhasil. Nah, tapi ya Allah, amun pian nah mentakdirkan ulun sugih, ulun hendak berbuat baik, hendak menolongi orang-orang susah, hendak menolongi anak yatim, tuh disugihakan Tuhan lakas tok gitu. Nah, maka sebelum inya mencapai kesugihan itu tadi, inya berusaha dulu menyenangkan hati hamba-hamba Allah. Karena ini sifat Tuhan yang terpancar di diri seorang hamba. Maka apabila diri hamba ini bersifat seperti sifat yang Tuhan kasih sayang kepada hambanya, maka Tuhan senantiasa jor-joran menjaga kita marurok. Nah, bahasa itu dimapainya hendak senantiasa menyenangkan hati hamba Tuhan nih. Amun Tuhan kada memberi, ya kalau lah, maka Tuhan titipi taruh selalu dinya, duit didatangkan olehnya, supaya kau menyenangkan hati hamba Allah yang lain, menyenangkan hati hamba Allah yang susah, yang garing ditulunginya, yang susah ditulunginya, nah, yang lapar diberi makaninya, yang kada baju tukarkan yang baju, yang kada berusaha digawikannya gawian. Senang kada hati orang, senang kalau nih, nah berarti ini sifat Tuhan yang nampak di diri orang itu. Nah inilah kesuksesan. Nah kesuksesan. Yang kisah-kisah nih mukjizat Nabi. Bahkan Nabi itu, nah setiap saat, setiap waktu, nah bil mu'minin raufur rahim. Orang mukmin rauf rahim. Sayang benar Nabi lawan seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ini kisah sedikit. Wallahu a'lam bishawab. Gitu saja. Mudah-mudahan apa yang kita kaji malam ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapa kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami, dosa suami kami, dosa anak cucu kami, sahabat-sahabat kami, jiran-jiran kami, tetangga-tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, dalam beristighfar, dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami dan berkah kedua orang tua kami. Ya Allah, matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Masya Allah la quwata illa billahil aliyyil azim. Ya